Aboro chini onek loss wngo. Okay. Rajyoni netritwo bai fight khaiwi, Delhi ni netritwo bai fight khaiwi, borokni odhikar no rwnai hwnwi je kok rwmani, abo tini kubui kubui khe tini prai 35,000 Bru, Riyang Bru jeta Mizoram o tongmani, bono Tripura rajyo o tongjanai bagwi bono bubagra odhikar rwkha takhuro. Abo wngkha bo je sao, bo abono khlaio. Abo poriskar ekdom. Bui hai tatal saya bo. Abo bubagrani kaisa ekdom burning example wngwi thangkha takhuro. Je jagao je Bru jonojati, je Bru Tiprasa rok dirgo tana 23 bosor Tripura rajyo o tongmani poreo bono soronarthi hisabe se porichito rwjago. CPM ni amolo, CPM ni wngwino, CPM ni MP wngkha chini Bru bisingo, chini Tiprasa bisingo Bajubon Riyang MP. Erpore Jiten Chudri bo MP, Khogendra Riyang minister, erpore Ogur Debbarma minister, bo hai khe dojon ki dojon, dojon ki dojon minister chai si thango. Kintu chini Bru Riyang rokni somosya no somadhan khaiya, dirgo tana 23 bosor borokno orai pore khe thwngwi tongo takhurok. Taile takhurok, aro poriskar khe chwng bujina nangnai je National Party hwnjaknai chwngno je bima trisula bebohar khaio, buma matwi ni bwsa hai khe chwngno sob somoi thwngo takhurok. O jagao chwng kaham khe buchiwi chini bubagra wansugwi naikha je bobo Bru jonojat, Bru Riyang bo chini Tiprasani bagwi fight khai phuru hwnkhe bono aste aste break romdi, break romdi hwnjago. NRC ni bagwi Citizenship Amendment Bill, tokhon bill, aboni bagwi bo jokhon Delhi o thangwi pari rwgwi 500 jon, 600 jon chini oroni representative twlangwi aro dhorna achukrugo fight khaio, andolon khai phuru hwnkhe bo aphuru president bono break romdi, break romdi. Orthat nini andolon no kisa speed kom khai di ba onno babe twlang di. Tarpore bo bo saka, ang Tiprasani bagwi samung khai thangnai, Tiprasano mwthangnani bagwi ang commitment rijak, abo ani commitment hinwi mani pore bo compromise khailiya. Delhi o je somoyo bo All India Congress Committee ni secretary, Tripura rajyoni Congress Committee ni president ebong Sikkim ni in charge tongmani poreo bono sajaka, nwng jodi Tiprasarokni bagwi etto boro andolon khlaikha hinkhe nini bagwi option tongo, hoi nwng Congress ni ma yakarnai, ot compromise ma khainai, wngya khe nwng andolon no kom ma khlainai, Tiprasani kahamni bagwi andolon no kom ma khainai. Takhukrok, abono twiwi bubagra bo commitment rwkha chini Tiprasano mwthangnani bagwi. Bo je jagao Delhi porjonto compromise khaiya, abo tini chwng Tipra Motha wngwi boni bagwi chwng tini oro belai khe chwng khatung khaja wngwi.